Шупашкарта Абилимпикс чемпионат пырать. Унта сусӑр тата сывлӑхӗ тӗлӗшӗнчен хавшак шкул ачисемпе студентсем хӑйсен ӑсталӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Пирӗн корреспондент Надежда Александрова экономикӑпа технологи колледжӗнче иртнӗ тупӑшӑва сӑнарӗ. Абилимпикс чемпионата Чӑваш Енре тӑваттӑмӗш ҫул ирттереҫҫӗ. Кунта хутшӑнас текенсен йышӗ ӳссех пырать. Ҫак чемпионат кашни ҫулах аталансах пырать. 2017 ҫулта 38 ҫамрӑк хутшӑннӑ пулсассӑн, кӑҫал уже 20-мӗш ҫулта 90 ҫын ытла хутшӑнать. Вӗсем тӗрлӗ площадкӑсенче хӑйсен ӑсталӑхӗсене кӑтартаҫҫӗ. Пирӗн колледжра, шкулсенче ӗҫлекенсем те хутшӑнаҫҫӗ ҫамрӑксем. Абилимпикс чемпионат тӗллевӗ вӑл, паллах, сусӑр тата сывлӑх енчен хавшак ҫамрӑксене хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма май парасси, вӗсен пултарулӑхне, ӑсталӑхне аталантарасси тата лайӑх ӗҫ вырӑнӗ тупма пулӑшасси. Кӑҫал 15 компетенципе тупӑшу йӗркелерӗҫ. Повар ӗҫӗнче тӑватӑ ҫамрӑк хӑйӗн ӑсталӑхне тӗрӗслерӗ. Пӗлтӗр апат пӗҫерекенсем ушкӑнпа тупӑшнӑ пулсан, кӑҫал кашни харпӑр хӑйшӗн тӑрӑшрӗ. Кӑҫал чемпионатра тӑватӑ ҫамрӑк хутшӑнать. Вӗсен икӗ пӗҫермелле тата ашран шницель хатӗрлемелле. Конкурсантсене икӗ сехет ҫур уйӑрса параҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра вӗсен хӑйсен пултарулӑхне кӑтартмалла. Йывӑҫран эрешлесе касса кӑларакансен шучӗпе кӑҫал конкурсра хушакан ӗҫ самай йывӑр. Хӑйсен пултарулӑхне пилӗк студент тата пилӗк шкул ачи кӑтартрӗҫ. Вӗсен ӳкерме пӗлмелле, унтан чертеж тӑрӑх ҫӗҫӗпе тӗрӗс касса кӑларма ӑста пулмалла. Тӳресем кашни миллиметрне шута илеҫҫӗ. Ку компетенцире ҫӗнтерекенсем Раҫҫей конкурсӗнче те кашни ҫулах малти вырӑнсене йышӑннӑ. Кӑҫал та кӑтартусем аван пуласса шансах тӑраҫҫӗ. Эпир пӗлтӗр ҫавра поднос каснӑ пулсассӑн, кӑҫал студентсем шкатулка ӑсталаҫ касаҫҫӗ. Школьниксем хӑма, тоже поднос, тӑваткал поднос касаҫҫӗ. Уйрӑмлӑхӗ ҫавах, пӗлтӗрхи пекех, условисем, критерисем ҫавах. Анчах та школьниксем кӑҫал хӑйсем чертежне ӳкереҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн требованисем, ыйтусем ҫавӑн пек. Ҫавна пӑхӑнса эпир кӑҫал ҫакӑн пек ирттеретпӗр. Ҫӗвӗҫсен яланхи пекех тупӑшу хӗрӳ иртрӗ. Вӗсем те Раҫҫей шайӗнчи конкурсра сӗнекен хӑнӑхтарусене пурнӑҫларӗҫ. Хӗрсен эскиз тӑрӑх кӗпе ҫӗлемелле. Кун пек ӗҫе вӗсем вӗреннӗ вӑхӑтра та туса курнӑ. Ҫапах та конкурсра кӗтменлӗх нумай пулчӗ. Питӗ интереслӗ. Кӑҫалхи заданисем йывӑртарах, конечно, ачасемшӗн, пирӗн ачасемшӗн. Но вӗсем тӑрӑшаҫҫӗ, вӗсен кӑмӑлӗсем пысӑк, ҫӗнтерсе илес кӑмӑлсем ҫав тери пысӑк пек туйӑнаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисем чаплӑ ҫӗлеҫҫӗ, конечно. Чемпионат икӗ кун пырӗ. Республика тупӑшӑвӗнче ҫӗнтернисем Раҫҫей шайӗнчи конкурса хутшӑнма пултарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.